नमस्कार दोस्तों, आज हम आ रहा है नाइला लुंगसार थेपांगचो गांव से। और भाई, ये जो रास्ता है ना, बहुत मजा ही मजा था। ये बीजेपी सरकार और हमारे हीरो तुलीराम रोंगहांग ने इतना डेवलपमेंट दिया है ना, चढ़ नहीं पा रहा है। लगता है भाई, एरोप्लेन से जाना चाहिए, ऐसा रोड दिया है तुलीराम रोंगहांग ने। Kadokave ta kelak sai delo don mare to. Angkar kum pen loksi kevang nang pu ayar jo. Ho la neli jirpo ta han thevang lo pu aphi re vang tuma. Nangkarkum sai delo la hem ta duk duk pik pik lo. Si don mare to. Chitherak me chijinso ta me ning kejang je me di. Son son nelitum rong asor kesung ephu dun nang. Jo non nelitum ta lapu program dam pusi nangkebar hem pen jo. Kamethe pia.